horasma dihita saluhutna. Adorakso ta payuhitihu jami taon jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hata ni Tuhatta naga betul jamita minggu dihita di bagasa tikion. Tarsurak do di Hesekiel 37 ayat sada 114. Hujaha majo hata ni turpuki di tonga-tongata. Laos ta payuhitihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Dungi songgok matuau tangan ni Jahuba. Jala ditugiho nau haruar merhite-hite tod ni Jahuba. Jala di paulo nau di tonga-tonga ni rura. Nagok huli-huli ni jol mana mate. Dungi ditugiho ni bana au mamulu sial labung nasida tu kumaliang. Gabi idama. Godak situ tu marrarahan di atas sisi ni rurai. Jala idama masak situ tu do luhut nai. Jadi ninna ibada matuau ale anak ni jolma atehe tagamon tarpangulu dope akka huli-hulion gabinikuma ale Tuhan Jahuba hodo ubotosan. Jadi ninna ibada matuau manurirangi maho taringot tuakka huli-hulion jala dohonomu matu nasida ale huli-huli akka namasaki tangiho kamuma hata ni Jahuba. Songonoddo hata ni Tuhan Jahuba tuakka huli-hulion. Idama ahu mangaleho toddi tu bagasa kamu asa mangulu hamu. Jala au mangaleho tu atas samu akka urat-urat. Doho patubuho sibuk di atas samu. Jala ahu mabahek kamu marhuli kuling. Huhut mangaleho toddi tu bagasa kamu asa mangulu hamu. Asa tung diteddahamu ahu do Jahuba. Jadi manurirangi maau songon naung tinunahon itu au. Jadi dina manurirangi iau Roma sada suara jala idama. Masa suara namar ngongos. Gabi masih topotan akka huli-huli ganup tudunganna. Dungi hubereng ma gabi idama. Nunga maruratura nasida. Jala tubuh sibuk. Jala leap hulik kuling di atas nasida. Alai dangadong dope anggo toddi di bagasan nasida. Dungi ninna ibana matuau. Manurirangi maho tu toddi. Manurirangi maho tu ali anak nejolma. Jala dohonomu ma tu toddi. Songonoddo hata ni Tuhan Jahuba. Roma ho ali toddi siad desa naopati. Jala mangulus maho tu bagasan halak nabi nunuon. Asa mangulu nasida. Jadi manurirangi maau songon na tinonahon na itu au. Gabi Roma toddi itu bagasan nasida. Jala mangulu nasida. Laos diujakko pak nasidai. Perduan parangan apala na bulus sehali doi. Dungi ninna ibana musetu au. Ale anak ni jolma. Akka huli-hulion sadok pinopar ni Israel doi. Idama akka nasida mardok. Nungatung masak huli-huli nami. Jala pesan arop-arop ni rohanami. Nauk pidum dohami. Di baheni marurirangi maho jala dok matu nasida. Songonoddo hata ni Tuhan Jahuba. Idama au mangukap tanomamuna. Jala au mabuak kamu nakuk siat tanomamuna. Hamu ale bangsoki. Jala au manugiho kamu mulak tu tano Israel. Jadi taddomuna ma audu Jahuba. Ia dung huukap tanomamuna. Jala hubua kamu nakok ale bangsoki siat tanomamuna. Au huhut mangaleho todik kutu bagasa kamu. Asa mangulu hamu. Jala au mabahe kamu marhasonangat di tanomuna. Asa tung diteddahamu. Audu Jahuba namadoki. Huhut mabahesa ninna Tuhan Jahuba. Ima sana. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus, si Hesekiel
ima sada panurirang na mangula ditiki habuang Babil. Di na terbuangi bangsa Israel di huta Babil, porsuk do pakilalaan nasida. Merasa do nasida songo bangso na sumargugobe. Masa depan suram. Jaladang ditagam nasida be, boy mulak denggam muse perngulun. Pola do didok bangsoi, nungatung masak huli-huli nami. Jala pesan arop-arop ni rohanami, nok pidum dohami, ima nadia 10 sadai. Mernida nama sai, ditopok debatama bangsonai merhite si Hesekiel. Dipatuduh Jehovah ma tu si Hesekiel sada pangukapon. Ditugihon jala di paulum maibana, ditonga-tonga ni sedarura nagok huli-huli ni jolmana mate. Tumatsalongang do si Hesekiel mernida akka huli-huli namate jala namarrarahani. Masak si tutudo akka huli-huli. Tulang-tulang tersebut sudah kering. Dungi di suku Jehovah maibana taringot tu nan idanay. Atehe tagamon tarpangulu dope akka huli-hulion. Suku-suku ni boy dotong tahonahon itu dirita. Atik tung adong bagian ningulutai nong masak, manang gersang. Isarana alani parukilo nama ceborat, alani hapuguson, kegagalan, hubungan nasodengga de tonga-tonga ni keluarga. Akka namarhahamarangi mariboto dang merdumu, dohot akka nasing. Jala au sugari disukun, boha bui dupi denggan, alai marningot borak niak kana masai, tupa adong dora namadok, hiraso mungkin bebui mulak denggan. Alai anggo si Hesekiel, atik pe secara logika, dang mungkin be huli-huli nani idanai terpangulu, alai didok ibana do mangalusi suku-suku ni Jehovah. Ale Tuhan Jehovah hodo ubotosa. Sian alusi dihaporsiasi Hesekiel babua marhuaso do debata patupahon akan hobar tulomo ni rohani debata. Jalan aso mungkin mangihuton logika ni hajol maun alai anggo di debata dangadong naso mungkin. Disuruh debatama si Hesekiel asa manurirangi dopak huli-huli namarrarahani. Didok ale huli-huli akan masaki. Tangiho kamuma hata ni Jehovah. Dukon manurirangi ibana gabe masih topotam ma akka huli-huli iga nuptudongan. Dibereng ibana mamuse nunga maruraturat akka huli-huli i. Jala tubuh sibuk. Jala leap hulik kuling di atas nasida. Dungi disuruh Tuhan Jehovah mamuse si Hesekiel asa manurirangi tu toddi. Roma toddi itu bagasan huli-huli. Gabi mangulu ma akka huli-huli naung marsibuki. Laos diujakop pak nasidai. Pola songo parangan. Manang pasukan nabulus sehali. Akka huli-huli naung mangului di ida si Hesekiel. Duk songoni di patorang di batama lapatan ni pangukaponi tu si Hesekiel. Ia huli-huli i martudu-tudu doi tu bangso Israel na terbuangi. Naung merasa masa depan nasida gulap alani na terbuangi. Jaladak tagamun nasida be boy mulak tu hutana. Di kondisi nasongonima di jo debata si Hesekiel laho paposor rohani bangsoi asa ditadda jala dihapor senesida debata pabuat tu duhwaso ni debata Jehovah manugihon bangsoi gabi sumuang denggam muse atik pe nauksanga songok kulihuli na masak jala marhite parsuru ni debata tu si Hesekiel asa marhamubau muse bangsoi mulak tu debata. Donga saha porsiaon
Nabui masa dotong kondisi nasongoni di pernguluonon. Sebelumnya bersemangat jala menyala do idaun haporsiaon do ngulu parhuriaon. Alai taga songgop akka paru kilo manang persahiton, manang akka napapojok pikiran, gebe songon nagersang menguluna. Lapatanna semangat doho ngulu parhurionna ngaredup. Tak songon na ujuibe. Lao petu gereja hira rutinitas do. Sadok dang bergairah be idau nguluna. Alai marhite terpukon di hati dakot do tuhita taringot tubalgani huaso ni debata. Tuk do huasona penguluhon akan oksanga mate. Manang pahehehon akka pakilalaan na oksanga redup di ngulutta. Diigil lepatado siya kita haporsiaon do panguluyon. Songon panguluyon ni si Hesekieli di persuruh ni debata. Dada si Hesekiel na panguluhon akka huli-huli ati peibana disuruh manurirangi. Alai di pangulion nai mangula do debata mangalehon hanguluan. Jadi ati adong siya kita na makilala ngulu na gersang. Hirasong kuli-huli na masak naking. Alaniak kasitaonon manang parukilon ni ngulu. Ditugihon turpukondo. Asa unang madeli. Unang putus asa. Roma tu debata pargugu naso hatulusani. Mual ni hanguluani. Taluas ma toddi ni debata mian jala mangula di bagasa ngulutta. Aidanga dong naso tarpatupa debata. Tapatugu matotong haporsiaon doho panguluyot tatuhata ni debata. Ati pe perubahan ni ngului. Dak pitor drastis songun natahirin. Alai tahap demi tahap. Proses demi proses. Patongonon ni debatado akka panguripionna. Dungi ditikina masama pemulihan. Nama korhon hanguluad doho lasnya roha. Jala marhite turpukon. Tatiru matong pabahen ni debata sileho tod di hanguluani. Asa nakita pe akkanok pinalua jala pinangulu ni Tuhatta Yesus. Marroha panguluhom mahita. Kadang adong dozol maon holan gugumak kritik menekan mernida hahurangan nidonganna hape suada pabahenan lahu mengurupi akka nahurangi. Alani songod debata na panguluhon akka huli-huli na masaki gabi mangulu nakita pe marroha panguluhom ma maradupon akadongata di bagasan holong ni Kristus Yesus. Amin.